Fakuldade Siénsia Polítika UNTL hala'o kongresu ba antigu alunu Siénsia Polítika ne'ebé ho tema Liuhusi Asosiasaun Antigu Alunu CG no CP, hodi serví ba Estadu no partisipa iha dezenvolvimentu. Ba jornalista Timor Post, sesta-feira, loron 7 fulan Fevereiru tinan 2025, iha salaun UNTL Caicoli, Dili. Diretór interinu Fakuldade Siénsia Polítika, José Magno, informa, liuhusi kongresu ne'e atu hametin amizade entre antigu alunu sira, no mós bele fortifika espasu hodi partisipa iha avaliasaun an-an nian ho kualidade liután. Atu iha futuru mai, bele hetan valór ne'ebé mak di'ak liután, inklui mós liuhusi kongresu ida-ne'e, bele hasa'e kualidade institusionál iha departamentu ne'e rasik. Ida, hodi hametin amizade entre antigus alunus sira, ka alumni sira, ida seluk para atu bele fortifika espasu para depois bele partisipa iha avaliasaun an-an nia kualidade, atu nune'e ikus mai bele hetan valór ne'ebé mak di'ak, i hodi nune'e bele hasa'e kualidade instituisaun FCS, kualidade institusionál iha departamentu rasik FCS no UNTL. Inisiativa ida-ne'e sira hanoin kleur tiha ona. Ida-ne'e automatikamente sira komisaun organizadora, diretór, vise-diretór Siénsia Polítika sei esplika di'ak liu, maibé vise-dekanu, na verdade, dekanu interinu. Atu dehan de'it katak sira-nia intensaun kleur tiha ona, maibé formalmente foin mak sira realiza ohin, hodi hatudu ba públiku katak alumni CP iha ona no formalmente kleur tan sira iha baze legál ne'ebé mak bazeia ba estatutu. Enkuantu reprezentante Ajénsia Nasionál Avaliasaun no Akreditasaun Akadémika, ANAA, Paulino Salsina haksolok tanba primeira vez Fakuldade CP realiza kongresu ida-ne'e, hafoin estabelese Asosiasaun Antigu Alunu Siénsia Polítika. No sai hanesan kritéria ida ba padraun avaliasaun no prezensa ANAA ba iha kongresu ne'e, atu fó korajen ba xefe departamentu no dekanu sira, hodi kontinua kria relasaun di'ak ho antigu alunu sira. Teve tanba sira foin atu komesa estabelese Asosiasaun Antigus Alunus, programa estudu refere. Tanba Asosiasaun Antigu Alunus ne'e sai hanesan kritéria ida, indikadór ida iha ita-nia padraun ba avaliasaun no akreditasaun. Entaun ne'e, prezensa ANAA ne'e importante atu fó korajen ba xefe departamentu, dekanu sira, atu nune'e kontinua kria relasaun di'ak ho antigus alunus sira. Tanba antigus alunus maka sai espellu, sai lalenok ba programa estudu. Depois, kontribuisaun antigus alunus ne'e pertinente tebes atu hasa'e kualidade programa estudu. Polítika, programa Siénsia Polítika primeiru, akredita primeiru siklu iha 2019. Momentu ne'ebá seidauk iha antigus alunus, asosiasaun antigus alunus. Tanba ne'e, iha rekomendasaun ANAA nian, rekomendasaun ANAA nian rekomenda katak nesesidade tebetebes ba programa estudu tenke estabelese asosiasaun antigu alunus. Kongresu ne'e partisipa másimu husi antigu alunu Fakuldade Siénsia Polítika Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, inklui partisipante sira seluk. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.